Ai sabuk menak mau piro. Awan bagi cini lang mau menak mah bani kebang lama ti ingi tong bano. Tawan sung di jati kiri kangge dong menak mah. Kat sedeng pohoro masai tong ibo a mokol gedang fano angle mokol nu ya ini sanai hai ingi tong bano. Neng nugui tongo pia ban neng amuno nu ya seng. Ini tadi wo Folani mokol besar di mokol hai Folani mokol cini bisingo hiok jagian nate sengsoi jendung na hibani awno cenglungi maya awon bagi cini lang mau ceng benak mau kelaiba tongoni kebang ma lang ma tongo lama tongo kebang ma jaga tongo tawan sukti neng bewak nugui tongo kelai tongo amu bai neng pohoro tongo Ketang tongi mokol nungi sabuk klai tong timbo mungsai ka mungsao besero aro pohor kelai angge dengaro sijagya nungi tong Oleh samai jeng a pohor cini sakao kelai angge pohor bai jeng gerung angge a pohor no jeng man angge pohor di as habong no jeng sia Awal bagi jeng benak mau kopromi matong Bui jekhani telangi thango jebo khango tui duli telango yak soi telango ayagon mathango tamke ang sia rengya ang lugya pohor ani thani kere ele bango belai serai ke tini o sairigo jon ni bisikti sajak bane okot mau sao ano rukhanai borok bo tai menak mau mahim gelak aro rukhanai borok tai menak mau mahim gelak khajani tapu bukuro ma fasong kichin kemai Yesus Kristus tini hai sarigo jeng jotono okokno sanamu sungjango seng pohon no nago pohon ka menak mau piro chini langbani gerung saya ke gerung sa besero pohon kelai angi tongkai aro pohor nago a pohor sungno pirbani jagao pir sajak jagao talagi thangnai bodo a thari ba thangbani aro tai menak ba tonglak abo pohor ba tongnai sada thanga kai kaisa lantern eba electric charger light abono dong yago tuyui hor bai sal bai tui tong bahai a pohor jengi tong bahai Yesus Kristus jeng bareng tharbani bodo jeng tungu thari man kanggai a pohor jeng bai tongnai sini thani a lantern hayani tongnai jengno lama phulungnai Abon bagi Yesus joratui chini sakawa a pohor sok paiglak a pohor bai Yesus joratui jeng Gerenglai banyak sak joratui a pohor bai jeng nanglai banyak sak joratui gereng saya ke gereng sawon jeng menak mau lo kelai tongnai awon bagi tini sarigo angjo tolor koina musa hadi jeng pohor him layane Yesus sao ano sengsani pohor ano rek thana rek teng menak mau mata menak mau tongya borok bini kaislenani menak mau tongya borok bini usta khudani bungsa jugo thani kelai tonginani ha korok kelainani eba lama hamiao telang jagi kebo bai khangjaknani aro deng katiui tongi boran mokol nukjak borok no yak romui telang na dagya la thawo romui jeng jora jorao eba bangrao romui mokol nukya borok no tui dulbani jeng akai jodi pohor chini thani tongkhai sungno tei kebo guide khaina nanglak a pohor nung bai tongnai nung hamiao tei kelainani tei lama sikrei nung nijino nugui tongnai nung sak bai thang nugui tongnai buskango serai dang a pohor diri bagai ani bagai rozak tahu bai 2000 bosor islai sekang kai jone a khairokma chini sakao kelaikha Subrai Jisu chini bagi ajai phayai o sangsaro
sini bagi pohor riklaka a pohoro himnani simisi sini tai kuchu khlaina ragya tamkai jesur jorati nung himya rase nunga pohor no saimagla himui naidi pohoro jeng sal tongsani himba hai horo jeng jati tola himba hai sini kaitor Jisu Kristo je samani ani logi himdi ano jenuk thanai hin samani whoever follows me je borok ano ruk thanai bini kelaina kitikna derana kaislena tongnani kogya tamke bebak lebin thani fang will never walk in the darkness kelaina ni sibibuya bo modak mamo thase thanglak modak mamo himglak modak mang khachung saibano belaino kiriba singsa salhabui phaike modagi phaike chini kiribani kebang kiribung tongo sibuk sindrai yongsa kuksa bis genang podre pod mal mata warnai rifringnai abuno karibo chini folani kiribung modak mau chung belai kiru modak mau chung nokni nokhor ragya tamke chung nugya boskango tamta a bebak kiribani yafang a bebak kiribani yafang modakma wono bebak hamya samung khlaijago abo huyei khlaijago je hamya deramani sikok mangko hinbo seng modakma wono khlaimani nugo hamyao thangnani lama abo modakmani lama modakma wono kaham teiwan sugibania modakma bebak hamyango pohorang kha thangmani lama abo no mokol fulugo pir sariui toriwo bodono guide khlayo pohoro himnai borokni modakma tei kifili thangnani modakma klainani alama tei kre seng kaitone hamari bai sini thaniwo sini kok sanai rongni thaniwo sini borok ni thaniwo sini dawfa ni thaniwo kaitone a pohor sampaikha a pohor no jengno tabu mokol fiyogai tei tongo tei duli tongo abon bagi faidi jeng pohor himlaino pohor ni besa haike tonglaino modak bani kokno wan sujai tonglaino pohor tongai bebak fang heijak bongsa bokri kai tonglaino awa hai khlaye ani tani lights tongkhakai aro ruk Jisu sama hai mono ruk thanai ro modak mau tai thana nangya hama hai ang nung ani nukungo ani samung tang thaniwo ani bebak thantani him taniwo a sumraini pohor no jeng tei tongmonate kebangba borok pohor no thani phainai a pohor borok no lama phulungnai abor sungno langbani bokhago talangi thangnai a samung kotor no jeng khlainani bagai belai khe chai tonglaino kaitor hamari khlaitor kenaka taklai baike obo bisikni uthum laimani seban islai taklai kebang borok jeng halnai rok hinbo bang kahini khenao jeng khatungano boskanni salrogo jeng pohoro tongbaba pohorni bwsangei kaisa no chuba laiei jeng teibo kebang khai o kuthum laifuru sibiya hinba jaikini tong hinbo jenga pohor bai khlaiei tuidul jagi tongane awa aike jeng kaisa no tisru bamsru khlailene kaitor ni a pohoro jeng himlaine kaitor o mandai circle ni joto samung tangnai rokno belai khatungei pohor ni kokno salainani bagai pohor ni bwsa haikai tonglainani bagai sakthari joto tongnai rokno kaitor teibo hamari khlaitu boskango teibo kotor samung songsai bantu kaitor borok no tei duli tongtu hinei khatung babai suri babai khlai ani kaitor ni kok samung no oro no bathagane kaitor jeng jo torono bini a pohor bai pir sari tontu hamari khlaitun suriba bai khlai kaitor no sini satmani
याफारै आङो कमनो ini saring bagai paikha jotorono sari kaham hambai hambai sini sarno sungno kaitoni kok thai sai khana rama bagai haiding ge sung tai